Pem no yog ib lub roob siab siab ntse ntse rau saud, nws ua ib caj qaum roob los ntawm no, ua ib caj los li no na. Piv txoj tias no yog tsov dawb los ua lub roob pob zeb no, zoo li yog lub taub hau vom los yog dab tsi ntawm no, ces ho muaj cov roob li no. Lub no mas ntse ntse heev na. Ces yog yuav kom ncaj pem hauv roob ces yog ncaj lub ntse ntse no. Nrog rau pem tim cov hav fuab dawb dawb no ces yog lub roob loj loj siab siab pem saum u na, tab sis nws deb deb puag tim ub lawm. No dub dub tim cov huab dawb no tseem yog roob loj heev. Kuv tsis txawj caum lub chaw no, ces kuv kuj xav tias yog thaj tsam ze tej no. Rau qhov sab tom no, sab tim no los nws kuj sib luag. Ib lwm dawb los li no, nws yeej muaj tus caj qaum roob los no rau pem no na. Fab fab pom tsis zoo tab sis mas los mus rau tom qab, ces nws ntswj roob no los mus no, no ces yog ib lub vos hav. Muab hais mas zoo dua mas nws yuav tsum ua ib tug nab pem los, tiam sis mas kuj ua tsis tau tus nab ces lwm qhov kuj tsis khwm li muaj roob vaub kib thiab. Ces qhov no yog roob vaub kib na, muab xav li ntawd xav. Roob vaub kib saum no, ces zaj, yog hais tias zaj tsov no twb ntawm roob vaub kib los no puas yuav zoo nkauj? Kuv mas tsis txawj thiab tiam sis mas muab thaij no rau peb ua kev kawm. Saib ib lwm mus rau tsov, tsov dawb los li no, xaus li no na. Ces tim no yog roob taw tuam los yog tseem tshuav lub loj loj puag tim ub lawm, tiam sis yog yus nyob qis no ces lub tim ub txawm pom los yeej tsis siab pes tsawg lawm. Phu Pha Xais na, Phu Pha Xais mus rau ze rau Phu Npiab lawm no xav. Los muab thaij no rau peb saib. Tsis pom qab xav tias lub chaw nyob twg li, rau qhov tias nws kuj muab hais los mas nws yaj yuam tej los nws kuj yuav txawm tsis sib luag, los yog nws ua peb plaub lub sib law liag li no los mus ces tsis pom qab tias yuav nrhiav chaw li cas lawm, pom qab caum. Tsis tau txawj thiab ces tsis pom qab caum. Kuv yeej ncig ntau lwm lawm na, ncig puag thaum ub los tsam no lawm tab sis kuv yeej tsis paub tias lub chaw nyob twg li, vim tias nws tsis yog chaw loj loj heev, chaw me xwb thiab. Nws txawm no ces tsis paub. Ces kuv mus tuaj nram ntej peb saib sab tom no na. Tsam no los txog nram ntej lawm. Zaj ntsuab nws zoo li no. Lub roob es kuv hais, roob vaub kib nws faib los, pos huab lawm pom tsis zoo tiam sis mas nws faib los no na, los li no los mus rau tom no, ces ho dhau rau sab tim ub na. Muab tham kom ib tsoom xib fwb kws txawj saib txawj qhia qhov twg, kom nej nkag siab txog hais tias qhov chaw no txawm zoo cas. Ntawm qhov kuv sawv no mas yeej yog ib voog tiaj lawm ntag, uas nws muaj yaj yuam, muaj yaj yuam tim no. Xav tias yaj yuam yog tus no uas yog lub loj tim ub los kuj tsis cia li. Qhov no yog qhov nruab nrab na. Ntawm kuv thaj tsam kuv sawv no pem toj nram hav ces yog nruab nrab, nruab nrab ntawm tsov, tsov tim no. Peb tig mus tig los na. Tsam kuv los nram ntej zog ces fab fab ces kuv tsis pom tsov zoo lawm tiam sis mas zoo no. Ces los li no, roob vaub kib, roob vaub kib siab kawg tiam sis mas nws yuav tsis ua roob nab los na, nws cia ncau ua yaj yuam thiab Ces ncau ua zaj thiab tsov xwb. Ces peb saib zaj ib muag li no thiab. Nraug zaj no sab tid mas tshuav ib co roob pob zeb. Cov roob pob zeb no nws los puag tom ub los li no, rau cov no los mus no, no rau puag nrad lawm, mus kawg rau puag nrad lawm. Tab sis mas los nyob qhov no no ces zaj thiab tsov kuj sib luag tsawv lawm na. Ces muab thaij ua ke kawm na. Kuv mam mus, peb mam mus tuaj pem toj na, tuaj pem toj saib tuaj mus rau tid seb zoo cas na. Puag ta kuv nyob rau hauv no na, ncaj qhov no los hauv lawm. Peb los nyob pem no seb zoo cas. Saib mus rau tsov dawb ib lwm zoo li no. Tom qab ces zoo li no na, roob vaub kib, nws kuj muab nyuag ntswg los ntawm no, los li no raws txoj kev no, los rau qhov peb kuv sawv no, ces peb ho yuav saib zaj ntsuab. Zaj ntsuab li no na, nws lub roob los txog no ces muaj lub dawm li no, tiam sis sab tid ces muaj cov roob puag tom ub los li no lawm. Ces qhov no xav tias zaj ntsuab nws muaj ob txheej no xav, txheej ces los mus li no. Tab sis mas zaj los mus twb rau qhov tim no li no lawm. Ncaj tsob ntoo tid yog ib lub roob uas nws los tim no mus twb thiab nws los puag tom ub los, puag tom no nws los li no los thiab. Ces yuav kom zeeg no ncaj nruab nrab ces yeej yog kab no, kab no thiaj yog lub nyuam plaws roob rau tid. Ces kuj tsis pom qab tias yuav caum mus poob rau qhov twg tab sis mas muab yees rau peb ua kev kawm na. Ncaj ncaj no nrad, nram kiag no nws muaj ib lub nyuam hav zoov nyob ncaj kiag nrad. Peb rub los saib na, muaj ib lub qhov sau los yog nws zawj li lub qhov npus npib, tiam sis nws muaj dej nyob hauv muaj ntses tib si os, kuv twb tau tuaj nuv ntses zog lawm. Kiag ntawm koog hav zoov na no yog ib co hav ntseej loj loj, ces nws lub qhov ntawd nyob hauv no ces yeej neeg yeej luaj tsis laib, nws ua lub qhov zawj toj toj ces muaj dej hauv ces neeg tsis luaj teb ces nws thiaj tshuav ua hav zoov loj loj na. No ces nws yog ib lub nyuam pov roob ces nws mus sau kiag rau hauv no, sau kiag rau hauv no ces muaj dej nyob hauv na, muaj dej nyob hauv ces ua muaj ntses na, muaj ntses pom fem na. Ces mus nuv ces yeej laib ntag, pom fem pom kaab tej ces yeej muaj, niaj hnub nim no mus nuv los yeej laib yam nkaus. Muab thaij ua kev kawm na, peb xyaum saib xwb na. Tsoom xib hwb zam lub txim thiab ho tuaj saib no seb puas muaj chaw na, los yog puas muaj qhov twg ntxim yog txaus nyiam na. Ib lwm ntxiv, tsov dawb, tsov dawb ces los kawg rau lub no. Ho cov sab tid no ces nws yog nreej sab tid lawm tiam sis mas nws kuj sib txheem sib txheem los zoo nkauj kawg nkaus. Tsov dawb, tsov dawb. Roob vaub kib nws puas huab thiab, tiam sis nws tsis, lub roob nab ces nws kuj yuav tsis teb ncaj nraim saud los na. Los tim no los lawm roob nab na. Ib qho tsis xws ib qho, tsis xws tus qauv 100%, tiam sis mas pom cov roob zoo li no no ces xav paub ces muab yees ua kev kawm na. Tam no roob los puag tom ub los tiam sis mas nws kuj sawv los thaiv ces ib txheej thaiv ib txheej ces kuj yog hais tias tsis to thiab, nws yeej sawv tau zoo nkauj kawg rau tod lawm thiab. Li no lauj. Tsam no kuv tuaj tim sab tsov dawb thaij na. Nyob tim sab tsov dawb lawm ces nws yeej muaj Lub nyuam roob me me no thiab yog roob nab na, muab xav li ntawd xwb. Nws yeej ua ib sab tim no ho ib sab tid, rov qab ib lwm saud. No yog tsov dawb lawm. Saib los mus tso no kuv nce yuav luag ntau roob. Kev phem phem kawg thiab os. Yog tej no kev yeej phem kawg thiab na. Ces li no mus kawg rau no. Ho qhov lub zes zog no ces yog puas tas kuv tias yog kom ncaj ua roob vaub kib ces yog lub no. Ces roob lub no na kuv nyob tim tsov dawb saib na. Nws zaj ntsuab los saum no los ces nws los li no qis qis txog no ces ua lub daws lawm. Tiam sis sab tim ub nws muaj cov siab siab no puag tom ub los lawm. Neeg niam txiv kwv tij neej tsa ib txwm nyob teb chaws no ces yeej pom pom lawm, tiam sis mas muab thaij ua kev kawm. Nyias yeej xam xam nyias yeej paub paub nyias lawm, tab sis kuv lam thaij rau xib fwb na, xib fwb Ceeb Laj Thoj nyob rau teb chaws Amelikas koj saib no ces qhia thiab kom kuv paub caum chaw thiab na. Roob Yaj Yuam tsis pom lawm na, tiam sis dhau Yaj Yuam tim ub tshuav cov roob tid siab heev thiab. Peb los saib rau zaj ntsuab ib zaug ntxiv hais tias zoo cas. Kuv yeej tsis pom qab tias yuav hais cas li thiab, tiam sis lub ntawm no nws los rau puag tom thiab, ho lub kuv tias los tom qab los yog zaj ntsuab ces nws kuj los kawg li no thiab. Ces nws kuj muaj ib lub ntawm cov hav zoov no kiag, yog nws ib lub na. Sab hauv no mas ua kwj ha sab tom no tsis pom tseeb, tiam sis mas no yeej pom sawv ua nreej me ntsis thiab. Ces mam los mus rau hauv lub zeeg tiaj. Hauv no yog lub zeeg tiaj lawv tej qub teb, lawv ua teb ntau txheej ntau tiam kawg nkaus na. Yeej txog hauv ces yeej zoo zoo qoob los yeej ua, tab sis cia quav poj tag lawm. Nim no yeej muaj tswv na, nyias yeej ua nyias daim, koj kov tsis laib kuv daim, kuv kov tsis laib koj daim thiab na. Lub roob no, lub nrab tim no, ces kuv xav puas tas kuv nyob puag nram tiaj kuv hais tias yog, muab piv hais tias yog Yaj Yuam. Ces lub zeeg tiaj zoo li no, kuv los puag pem no lawm na. Txoj kev pom txoj kab liab plis no na, ces yog qhov puas tas kuv nres kiag puag nram qhov no ntag. Ces yog lub zeeg tiaj zoo li no, niag fab fab ces koj nyob hauv tsis pom li lawm, koj nyob saum no tej ntoo no ho ntis tag lawm. Nws zoo li no. Ces sab tsam no tsov dawb ces ho ntis cov ntoo loj no tsis pom li thiab na. Ces tsis pom qab hais cas li thiab. Tiam sis muab thaij na, muab thaij yeej tsis qia dub li na. No yog hu ua khib muv nyob rau hav qhuav sab pem toj. Ho nyob rau Npab Phu yuav tuaj mus rau hav qhuav ncaim sab xis tuaj lawm. Ib tsoom kws xib fwb los yog peb niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob leej twg nyiam tuaj saib li na. Yog ho txawj caum tau tus qauv zoo los kuj haj yam zoo li na. Qhia no leej twg nyiam los yog paub no ces cia tuaj kawm tuaj xyaum los yog cia tuaj caum na, tuaj caum seb qhov chaw zoo tiag nyob qhov twg. Tau roob hauv pes no nws yeej zoo tsawv thiab tab sis mas tsis txawj ces lam muab thaij no rau peb niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob saib. Yog hais tias leej twg ho txawj caum tau los haj yam zoo xwb na. Yeej muaj kev tsheb tuaj ti nkaus ces cov tsis mus ko taw tau los nqis loo tsheb puag nram tiaj no los yeej tau na. Ua tsaug rau tsoom saib sawv daws thiab tsoom kws xib fwb qhia tau comment qhia rau peb kawm na. Leej twg ho nyiam los tuaj saib tus kheej tus tuaj caum kiag ntag na. Nram tiaj no seb yuav txav pem toj nram hav qhov twg. Ho nyob saum no lawm pom lub pas dej kuv hais lawm ces kuv yuav rov qab thaij lwm ntxiv. Nyob kiag koom zoov tsob ntseej na, tsob ntseej loj loj ntawm no. Tom tej hav zoov mos vim yog muaj lub ua teb na ho koog no ces yog lub qhov npoos nyob hauv na. Tsis yog qhov npoos thiab nws yeej zawj ib txhiab txhis na. Tiam sis nws loj tshaj lub qhov npoo ces hauv no ces yog ib lub pas dej muaj dej na, tsam no muaj dej muaj ntses hauv qhov nej na. Tiam sis mas nws kuj puv tsis ntws tawm thiab. Ces cov no yog ntseej liab loj loj, nws muaj lub qhov lawm ces lawv tsis muaj lub ua teb ces qhov no thiaj ua hav zoov laus. Ob sab ces ua hav nroj hav paj dawb, tej nyuag hav ntoo maj ntoo txiv yeem tag lawm. Es peb los saib li no xwb, peb mam sib ntsib dua rau lwm qhov saib toj roob hauv pes na.